Let us pray. Father God in heaven, Lord, thank you so much, Father God, sa tithes and offering, Father God, nga gihatag sa imong kaanakan, Lord. Ikaw, Ginoo, magabalik o pinilo-pilo, Father God, sa matag usa, Lord God. Ikaw mag-bless, Father God, sa mga business, sa mga trabaho, Lord. Ikaw mag-renew sa mga strength, Father God, nga para, Lord God, sa sunod, Lord, na paghatag, Lord God, maghatag hapon, Father God. Lord, ikaw na bahala, Lord God, sa matag usa, Lord, na mag-bless, Father God, o binabalik na ko ang duwang himaya, di alaman kanino. In Jesus' name, Amen.